Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Halo Mas Bro, selamat datang di channel YouTube saya. Pada video kali ini saya rencananya akan mengganti per unit saya. Per standarnya itu per 120. Rencananya mau diganti dengan ini. Per yang 130 gini. Ini super shooter. Nanti kita coba tes dulu FPS nya pakai chrono, baru dilihat setelah oprekannya. Oke, siap. Tiga ratus 70-an. Panjang posisinya. Oke teman-teman, untuk spesifikasi gearbox ini kebanyakan sudah di-upgrade ya. Untuk gearbox shellnya ini saya menggunakan yang Edanse, silinder set, piston dan sebagainya sampai dengan nozzle ini menggunakan SAS, termasuk tapered dan sebagainya. Kalau yang ini masih bawaan semua ya. Per tadi yang kita gantikan dengan super shooter 130. Jadi kita lihat lagi untuk FPS nya apakah meningkat atau tidak setelah memakai yang ini. Sebenarnya untuk FPS banyak faktor sih yang mempengaruhi itu meningkat atau tidak. Salah satunya ini untuk penggantian per ini saja. Kita lihat seberapa jauh impact dari per 130 super shooter. Oke, kita lihat setelah dipasang nanti. Ini kelebihan powernya nih.